Rusiye Qara deñizni teftiş etken fransız uçağını yoq etmek ile tehdit etti. Frenkistan Tış işleri naziri Sebastyan Lekornü RTLge bergen intervyüsında degenine köre, bu kibi areketler Moskvanıñ daa ne qadar tecavuzcı devletke çevirilgenini köstere. Adiseniñ tafsilâtlarını nazir aytmasa da, fransız uçaqlarınıñ serbest halqara alanda uçqanını bildirdi. Lekornüniñ fikirince, Rusiye Frenkistannı qorqutmağa tırıştı. Bunı işğalcilerniñ cenk meydanında ağır vaziyetinen bağlay. Ці методи старі, як холодна війна, так би мовити. Але ми бачимо повернення особливого агресивного російського позиціонування, і до цього додається кібернетичний, інформаційний та енергетичний шантаж. Отже, ми бачимо, що Росія шукає межі дозволеного з точки зору власної агресивності. Frenkistan arbiy işleri temsilcisi subay Pyer Godelier qayd etkenine köre, nazir Lekornü daa noyabr ayında yüz bergen adise aqta tarif etti. O vaqıt ruslar dört balaban fransız uçağından birini avaihtar sistemleri yardımınen tehdit etken edi. Godelier bu kibi adiseniñ Qara deñiz alanında fransızlar içün ilk defa olğanını bildire. Ruslarnıñ fikirince, NATO azaları devletleriniñ teftiş uçaqları ve insansız uçaqlar Ukraina askerlerine işğal etilgen Qırımda rus arbiy noqtalarına ve rus Qara deñiz donanmasına ücüm etmesine yardım ete. AVAX uçaqlarını ve Reaper insansız ava araçlarını ve diger istihbarat araçlarını ruslar Ukrainanıñ ücümlerinden evel ve soñra köreler. Keçken sene mart ayında Qara deñizde amerikan insansız ava uçağı MQ Reaper ğayıp etilgen edi. Soñki kadrlarına köre, o işğal etilgen Aqyar yalılarından biraz uzaqça bulunğan edi. Emine Ceparnı Venada bulunğan halqara teşkilâtlarnıñ daimiy Ukraina temsilcisi olaraq tayinlediler. Bu aqta Ukraina prezidentiniñ fermanında bildirile. Cepar Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyge ve Dmıtro Kulebağa soñki üç yıl Tış işleri nazirliginde çalışqanı içün teşekkürlerini bildirdi. 2020 senesi Emine Ceparnı Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini olaraq tayinlediler. O, siyasiy ve açıq diplomatiya sualleri boyunca koordinatsiya mesüliyetini, Avropa Birligi ve NATO kibi halqara teşkilâtlarnen işbirligini, Ukrainanıñ halqara añlaşmalarğa riayet etmesini taqip ete, bunen beraber Ukraina institutınıñ faaliyetini de nezaret ete. Bundan ğayrı, Qırım platformasınıñ vazifeleriniñ yerine ketirilmesi ve onıñ inkişafı strategiyasınıñ işlep çıqarılmasından da mesüliyetlidir. Bilmek içün ölmege ant etken bolşevikler tarafından vahşiyce öldürildi. Bugün qırımtatar milliy lideri Noman Çelebicihannı añma künüdir. 106 yıl evelsi, 23 fevral künü 1918 senesi Qırım Halq Cumhuriyetiniñ birinci reisi, Qırımtatar halqınıñ birinci Qurultayınıñ qurucısı, Qırım, Beyazrusiye, Litva, Poloniya musulmanları müftisi ve Ant etkenmen milliy marşınıñ müellifi Noman Çelebicihan rus matrosları tarafından öldürildi. Noman Çelebicihan Aqçora ve Zıncırlı medreselerde, soñra ise İstanbulda ğayet yahşı tasil aldı. O, Qırımnıñ tamır halqını qorçalamağa ve yarımadanıñ bütün halqlarını birleştirip kerçek medeniy bir devlet qurmağa niyetlengen edi. Rus çarlığı dağılğan soñra Çelebicihan Qırımnıñ musulmanlar komiteti reisi olaraq seçildi. Bu komitet başlığında olğanı vaqıt milliy matbuat ve milliy organlarnıñ qurulmasını qayğırdı. Cafer Seydamet ile beraber Milliy partiyanı qurdı. Bunıñ içün onı tutıp qırımtatar askerleri sırasında antiükümet teşviqatında qabaatladılar. O episi qırımtatarlarnı birinci Qurultay etrafında birleştirdi. Çelebicihan qırımtatarlardan ibaret olğan ordu tizmege ümüt ete edi. Amma qırmızı terrornen qarşılaştı. Faqat onıñ fikirleri ve ğayeleri ale daa bu künge qadar ayatta ve aktüalligini saqlay. Bugün Noman Çelebicihan adına 48-nci ateş ücüm batalyonı tizildi. O, Ukrainanı mudafaa etmege yardım ete ve Qırım Vatanını işğalden qurtarmaq içün faaliyet köstere.